Ada nang menarik wayah reses warga Kelurahan Sungai Miai wayah penyampaian aspirasi. Sukrawardi, salah seorang anggota DPRD Banjarmasin, memperlihatkan centong atau alat gasan mengaut nasi pada konstituennya. Di masa pandemi COVID-19 nang berdampak pada perekonomian ini, maka warga harus bisa meningkatkan kreativitasnya dengan memanfaatkan limbah kayu nang cukup banyak berada di sekitar kita. Ada nang menarik wayah anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Utara mendapatkan berbagai keluhan dari warga Kelurahan Sungai Miai wayah penyampaian aspirasi di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara, baisukan Senin 28 Maret 2022. Sukrawardi, salah seorang anggota DPRD Banjarmasin, memperlihatkan centong atau alat gasan mengaut nasi pada konstituennya. Kalau masalah bimbingan dan teknisnya dan pembiayaan, kami yang memperjuangkan di DPRD Kota Banjarmasin. Tepuk tangan untuk kami dulu. Bahkan centong nasi nang dicampur dengan sembako diserahkan pula pada konstituennya. Kami membina Sukro. Seorang anggota DPRD Banjarmasin, Sukrawardi, wayah takuni Prima TV, memadahakan, di masa pandemi COVID-19 nang berdampak pada perekonomian ini, maka warga harus bisa meningkatkan kreativitasnya dengan memanfaatkan limbah kayu nang cukup banyak berada di sekitar kita. Salah satunya bisa dijadikan centong nasi. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan, kreativitas warga ini sangat bermanfaat lantaran bisa menambah pendapatan wan meningkatkan perekonomian. Bahkan kerajinan tangan ini bisa menjadi inspirasi bagi warga untuk lebih kreatif, membuat limbah menjadikan bermanfaat. Saya terus mendorong solusi terhadap krisis ekonomi dan memang kita sudah mulai kurang pada masalah pandemi jadi menjadi endemi ini, kita tetap mengandalkan ketangguhan UMKM. Oleh sebab itu, para UMKM ataupun para dinas-dinas yang memang mendorong untuk terciptanya wirausaha mandiri itu, mari kearifan lokal itu dengan bahan baku, bahan bakunya ada di kita, yaitu potongan-potongan kayu bisa menjadi souvenir atau bisa menjadi alat masak, yaitu centong. Apalagi inilah pengurangan kita slogan tentang masalah mengurangi, apa, masalah plastik, ya, ketergantungan masalah plastik, kayu solusinya. Banyak potongan-potongan kayu yang kita bisa manfaatkan untuk bisa berdaya guna ekonomi. Selain centong, gantungan kunci, dan macam-macam pernik-pernik yang bisa dijual kepada masyarakat dari kita untuk kita menjadi bahan souvenir. Apalagi kita masyarakat yang sangat bergotong royong. Ada pengantenan, souvenir kita mereknya.